kosher day. Níl an taige go bhí dá. Ní cosnach sin irid sin. Come on, Tom. Siúlar a tannaí mar a dear an man fear. Tom cínt go bhfuid mis teach de réiteach an se. Ó, go tí dála a fleice. Stúr do bháma leit man fear. So tú go ligin do bhfuil hiúlis? Oh no. Baina mis mo go díalta sin go Daniel McLaughlin. Níos fád ná éon gháda. Cinnte sin istó golumsna heicní, right? Ní €1,000,000 ní chéiríonn. Agus be mesúla sé garach míle eile go lua picad. Tá samt mar bud ceann se nach a féad le an heicní aléon den eile. Se bhac círann se nach féidir. Tá glarm go tú €1,000,000 de Daniel McLaughlin free gratis. Tá pártaí ar dóinn seo na bhfuil? Oh, look in there, car. Get the girl in, huh? I'm a war about. Oh, jeez. Hanna gort Nancy. Bach o'r harth yn y tablet, Jeba. Cer dy horla chwyn, Nancy. Nilys y com. Pas agad gwyl grog am dych na chwylus. Agus tá grog is y dymta na chwyl. Gynja. Ta sí san aiceann. Oh, Nancy. Cedd i un ysmeiad, chwarae be. Bach yn y hel mae jesyd. Mae somwyl sgil yn injured gyda Nancy nhw. Sgil ni sti chwlog yn enfens. Wel, cedd i hap se bai? Os li o gwyl anhwlig tawn. O, to,
Dylan, tug a ria. Hi, Rory. Bhí sample to come. Dylan, is taking a joking. What come on? Rory. Fort on Four. Bhí mo chríam a bhéal a go bit an Júnias go déana. So bhú tú fear na cána leis. Ní meiste leis. Ras go tí rééis me le sa chead rééis. Déad mar scaidar na girdís bheit ré leis. Túcht me le a an go réiteoine agus réiteút. Sé, leoníon waragaí. An go bheice tú. Janet, stop. Stop. Stop it, Adam J, stop. Alana, stop. No, stop. Stop. Back. Maid is an erige trna, ní sam go bloody agad, right? Tá leid úl sam sana sarba. Dis fogabal. Back. Shut ma gar rolet. Go roi cóí ní vín terige de fe nach. Gletá sin. Wacht Daniel het wel gwak. Ní tá hart mu jaar. Wat salam ik dit kind moedig de vers. Back. Back. Wel nog toe mak na bitch. Cheart doing fisachar. Gonna kinch. You're in a gordy. Please, Nancy, let him know. Agus what? Lumps are full to way. Think you should chin. Is one will shape Mara. Get the innes with the shit. Oh no! Shh! Hello, Nancy, Daniel. Mac, atá an. Caiitos, golamach chuige. Agus fáil ré leis. Ní féidir lums a golamach. Éislam. Hallo? Hi, Mac. Nancy, ze deint te mocht toe. Just stil. No, Neil. But the rara can't you be urgent? Well, Dermot has gravult to his shock, all right? Brana, nims go out to be gwecke met Daniel. Well, by fannocht uit mar sin. Daniel, come on, so hard, you waffle. Stop! I got my fischer in the garden. Actually, it's not flan. I saw him in some dirt. Come here for syrup. Mac, Neil she an seo ar manam, Neil. Nancy, that's the most arrogant one. No, Jill wore go no. Agus joit to the cujarget. Gallam ditch. Ach ní anish. Ní as a way so big. Bastard! Secret one, your train is going it. Siasar chashuad is casa. Bernie is meal. Could you moon the fosara? Yeah, Branistow commission with right. Oh, Catherine party. Wat vind je Carrot? Die morgen lauwer te Nancy. Inish. Nog wel een check om uit. Geluidje en lauwer mee is luidje en wees meer himmes. En er is Daniel gosh in de kolle. Hoe dochter Pillide. Oh ja, nu komt je meer zin. Becht toch allee. Niet de krakke getassin ja. No, niet fun party er een nacht, alright. Wel, er wel ik het je niet flat. No, fun hassen. Fek meer bal, alright. Slow. Hey. Ach, gaat ik aan moeder? Nee, wordt te lang geschreven tegen haar hagel gepassen te. Ah, schens geschreven zeg goed hè. Yeah, right. Jack, nou beetje in de morgen, dan wil gaan. Ach, dan maar kindje goeie aan Cornello, hè, hees ik een instro. Hij is een meter harde aan het jaar nog eens in mijn schijn bever dan pansen mij. Zie je toe mee? Dat is je kind. Come on. Oh, look, best met je man. Oh no. Rory. Kurt. Oh no. Oh, die shredje me zo. Kom de garse. Limno. Dat je briste. Oh, I mean, it's er mos.
Could you use with an ish? Peter gur ceart doing fisacar in the Gardaí. No. No, Geltu. Janet, níl an dar ará going. Nach dígan tú sin. Ní is a good to care the falling hand gumsa. Ní clú agat. Níl mit ar raps gdín os spil sin. Okay. Tug a bogé. Tá plan amháin eile gom. Níl annach sin scuílach. Gail an seo. Híle go an anrá le Pauline an áid be chuirtir bhirní sin. Sin ní éis garrán aíonna. Sú leid a chaú ag reclach sin. Ó tá brúnar. Bus ag a héin, cheap me go neibreach rudí maicha trú héine agus Pauline. Anú hí me héine, hí me sin. Ach dear mean do bháinna a chatína. Níl deir an scéil se chlostí fósaigh. Hello? Caffí and Shaw. Bernie, te fan bommetje sioma de G. Bishon te san ansi. Kom maar eskel, bommetje wen at de hot. Dit shit is Come on. Hello? Come up with the Miller and Shannon. Wild card. Wild? Ar hacker to a? Comes up from Cormac's particularly. Ní scoil Danny McLaughlin go láit spinach na buailid. Daniel? Daniel? Stop the kinch go to trust. Bloody cheeky bich sa. Chaint as gon ra god ger nís mó amachá naint. Leis wat the hands nus. Ja, gus tu means maitach dal gonig. Please, Avil. Ní bhacha geisteach uachleig numar sin. Was ik déine vernie. Dat tu duch dit cheekert. Brana, ní le trún na logam. Dúir tú argónú nach dúra. No. Ní a bunch bíg sin lamsaró? Latsa? Good you dói? Well, a dói chuir Daniel Quinn sa tóir arm. Gus an siodú, go tíine an se antíir Daniel ar do hansa? Ai, well, Daniel have it all right. Hickin did. Well, is it motors mi halala mi fada han. Sfera madu va gamaitid na va gahaltid. Agus madu damon to drohanchit in Daniel. She. Nis, de seo. Could Eddie get your wallet in? Oh. Daniel? You're a malo go there, huh? Alice! Young Ainene! On come star. Hey, go down. What you do, man? Bastard! Dinesh, get with it. And you know, would you poker? Come on, Averni. Come on. Cardíananas with muna jokishi. Jokishi. As conas go les got na crushi fist in the cordy. Oh, Chris, kid. Shh. Tiger down. Shh. Let him day. Well, Jamie? Leave Rose. Oh, Fernie, buenas le tia. Bachul hortau anish. Bachul hortau. Jesus.
Daniel! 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 So, níl sé géine eile fi se chuáin matain? No. No. Níl. Ó, tá sin go má, fágann sin ghfuil rion támain. A Fernie, tá bronar mé seo haring sa bhla gartach. Well, ní rá isa gom cé áile le gáil. Nancy, tá má sás go dánig chugam. Bhís an go mágra se go do bhil an scout ar a bradach. Fior na achta sé. Ní lisa go mar ag muid bio nó mar bheith. Bhfuil bheith se soch maig an scout ar a. Fernie? Ceir tá déanta chuin? Nancy, tá sé ceir go leir. Tá go mud ar réiteach. Tá go mud ar réiteach. Was het han scéal na bhile ús cum ceachim ná tú. Mór bhá go bheocht míhallí. An níiad se bheith na dormete gúnaí. An níor bhistilinn faoi bhna chuin deilcéide go tí a dúr tí le bhíon bocht. Óid dí atás. Ach ní evan an té baby tá focin na díice. Ná bheith sena bhíle mórdar an sin fós tá mis ráí. Smá bhí samsa gúna gur dear go rebel ar a bhín bernis. Ach níl dáta bunis fuil. Go dtí chuniú? Tí an bhfuil ceartad faoi Danny Boy McLaughlin, áráid, tá me cheappa bhfuil neadín le ghéas a deisce náte cínteige. Bhil an maithh vís go má. Go dtí tú se leat? Well, ní mór an fún cainte bhíidir, tá mar tháinig mis go fada leis. Go dtí tú géiste go? Chuil scéal an amhéine bheim. Go dtí run tú? Táda, nach raid an tegin té chórúmán. Well, gopflach agus bás an éing. Oh, come leis céal. Díhann bhí sé. Vince! Hello, Thor. Karen? Get that early, good Daniel? Hey, nach níos is bú me. Oh my God. Scared me Nancy. Wat doen je nou nog? Oh, White and Vince. Here. Well, ceir a cheapan tú? Oh, Nancy, sé ddíach ceartad. Níor me siríomh ná na chatha. sé méla cheannach ama. Beidir gur bháil é chuinál mar sin? No, Nancy, nearmach rá. Brenn, siigi síos. Be brins as téan. Dúirt Bernie go dúirt sí siad dúin go dhunnach nuair an heroic sé dúircha. Ó, Fernie sin an umracha, tá túfas déanta go hena hen. Nancy, tá sé lug socraí sa Evan chun fach le Thomas Jack. Ó, Fernie, má bhuachas ó crí leat. Ag díatáis ceir dhéana mit go durasa. Stop it tú. Sí feice mar éis tú. Slán. Slán. Harry, gur má head. Déad go muid leo go choláin, you know? Seo le bháile an haní. Aní me caiinte tú Daniel tá caiinte de chéad tarasile. Chéad tarasile? Jack, ní lehéid go rúdán agus ní ré. Tá mai céint má scríbann tú ag an agrahór sin go dú si te belachait. Jack, scuil leis, OK? OK, ní mach rá, sin méid. Stáí gúla tam gonne bheit ar na íú bháile fasta. Well, is just bheith caiinna a rénos. Ai, sure, tef mar ríisiú, cai mar go cronna gearcar tús. Céir? Bhil tú sásta leat inú leis? Hey, ní ormsa atá millan má bhris má bham amach leat. Ach tugi tú bhaid. Bhil is a hain? Ní le dach scirt an ímbeg nach bhfuil múna beirt. Scum leat faoi chuinna beile chu hain? Bhil beidir gúil an cearta. Ach ar leid tá chumas ban a hásamh sa labba agus as. Níl! Clíon teola! Bhatán suach! Bhío! Wastart! Go dead at the ear! Úsáin! Just istum! Tá cacad ó Michael. Tá mé cacad. Tá bronam, Jack. Tá mé cacad úr. Who's it na rúst mar leat? Gur pártír dó I bhín seo. Dad! Oh, Vince, the store. What did you get for Nancy? Níl fós. Well, bhfuil an scéal bhfuil? Oh, Christ. Tá drochháil cearta. Hé? Bhil níiad a sé bheith brenn ó táda níos meas a go má tarú búla a chu seans. Ach go sábháil dí sin cé nach le sé stéad a healacha é. Stin na hácha é.
Tá sé ceappa go ben duna céanach chu drochháil i gá. Óid. Ó bhhain an náchain. Nes tó? Bhín débe le feiceáil an Nancy hebrí chola créatú. Vince, wat tá rud a bhí híglan i dhéanú. Chumá ansa. Tú héanana fadána tú. Is mé. Ó, cai sé gur banú getchasad. An a láin sinna den nála rúta fear bocht, ha? Sa giste nach a bheith bhí sé? Ní sa siúmar cholata, nec an lápam. Vince, ní gálas na góirí details. Á, ní bhechas ag Vince mór an faoi góirí details. Ceirt faoi bhí sé sin? Tada. Vince, ní me dúr. Just fága, Katrina. Ní bhain sé goit, all right? Bhí Daniel briste brútsin ar a tháinig tú said na rá? Líg mé orm héin ar thula mé sin. Ba cheart am Vince a chur an ólasach. Well, ní lisa kom. Well, déan se teachtarcht thuirtá mas mé net. No. Gá laid dína tá ólasach a fhui seo is álíos fearé. Míal. Hello? An car? Ach, tas sin seo am héin nacht. Ceart? Wel, nach féit le dat sta fáile máirecht. Ma céad gur cum le Pauline. Míal! Míal! Oh, Míal! Ní sé me se. Tá car Tesla bhíal. Chervelch nó is tíach chun bháile. Caiimiid macht ní féidir leis muide cáil an seo. Brenna, Tá cartí má tógaid sin. Je fi me se plit an túmra. Agus sin be. Den éigen thuir sin dúirtí ar oscailt. Hey, Rina, ein scéal ar Nancy fós? No, Tá is ar meach an nefa go bheith mar sí heicní leat. Right. Agus an sin níos ní faci ach an trá agus an seancíh. Well, cefa chuil agus an eil. Ó, yeah, sin frisin. Well, mána tú seca bheith me leat, tá mé dtíar chum stuff bhhailú. Ní raibí rudí amach idir mé héana agus Barney. Brenna Mikey, cholágus if mud Nancy se Sarah, okay? So just thanks anyways. Fáin, Rina, tá mé tacht. Tá sé mé. Right, cynnyr i gybyw. So, da gym mihal tymolach ar ein. Ó, sáil amach déis sin. Wach sé be chumut ar i gréitúr. Má pe go dochróháil ferbe tá chur go díad dar thuháis. Fractured skull a chula me. Ní nach chráibh ggólas tá chuúnta. Ach, bhaid an céanach leis sé. Ó, rá. Fiidir na fálar a bheallar a feidir. Brenna go tá tíocht. Rory, ní chean cecho insensitive is atá se. Rory, is mis sin príomh tuairis go hart an seo bechsad. Rory! Bhfuil is go céir a hána se. Bhfuil ní is haine tá drochháil ceart chore. Rory, ceart go me sé cóú scéil seo. Katrina, go a Fá go bailach!
Ní sé cinnte céir de bhí a chatha eice gimachtaí má acha aine an bhean seo nó má tá olalas a ggéine marghealairí go bhór ag na Gardaí ach buíochorú ag náideanna í haon a 5 i 7. Níl tad a cur ina le agus cúis imníomhlín is stad agna. Nancy, má tá bhfuil breanúir seo, peoch suas a fón agus chur glíochorn. Implí mar a chrí. Nach chuir den breanúir. Tá má ggóhan go feici agam. Nancy, Jane Changwalid. Ní gáchuid sé hiíocht nóháile muna míon le é. Ád agus scúlas agan gúil tú ceart go. Sinagí Vincent de Borca dothar Nancy le Lachlan, má gheall ar an ansaí féchuir a rinne sí ar a fearr céile solar heisí is mór an chúis mhórah den na Gardaí stad agna ben le Lachlan. Mátar go tréan a gan bháil in a láthir má ectarí, seothagaí an uibre sin a ríist a náideanna í haon. Well, ní tá gur féidir lena dhéanana iseach fannacht. Dír mé ar gan tádar á faoi hinnas, Nancy. Ach, is cosúil go raibh sé go bhúlgus ar thué lua. Anú bheach. Rinne mé preise cearte. Ní dhearna tú, rinneir tú tá, trésléim leat. Go háirí gan éon chuine leis? Seo, brin beag eile fína duine. No, ní bheith. Níor ceartta me méid sin héóil. Ach, come on. Sé siad gúil fíon gomach an dúan. Níl nuair tá tú tóga le méid tabléide sa táise. Gur maithad mar sin hé. Stach maithe Janjo, ha? Tuair dead a chuidse, gon heicní, gon gnó? Ja, bhain cáilte gáir isa. Cé ceapfacha? Janjo Shannon na Florence Nightingale card. Ní mar a síilte a bítear sa síilseach a tína. Hí le go mechas a sin bhí seo. Tá túpla le go náha television na slóitisteach. Tá TV sin go díra sú sa stéin ar bheits a cléir seo háart. Haig, tá sé ríist, orda súsa sem má bheith, orda súsa. Arís, má tá olalas a ggéine mar gheall ar Nancy le Lachlan atá irí an bhar lá fihiid go bheochna a 2010 nádaíon mail ach gluich ar na Gardaí ag náideanna í haon a 5 i 7. Is mór a lua má ecin aine Nancy, mullen na Gardaí go stéan a gan bháil in a láthid, an dáin sér an go bhhéadfar siad a Tharbheith comforta, an uibre sin a ríist ná a náideanna í haon a 5 i 7. Helena sagði, ja? Right, Dad. So, bhachtaí sin nach deachar ag stiúnt. Ní is ag déna bucha le bhróige láhéir a duile. Ach capáris go nílach Daniel achan í héin, seachas a bhil go faoi bhain, Níl tean anú fearbocht. Nach chud sé céiste í chud dúháin ó hála méid sin nó. Bhfuil am gur sé géú ceart go leor. Ó, de se go chud dúháin bag nach choráhá. Ó, chrís bhid an chhlacha me siú, gus deachtíhann sa sé brehhacha íod. Cé tá nach chuir caiintear chiad ní transplant? Yn ar íre? Ó, tá i réir. Smar a sacróhrú fóla síos go gaiir de sét be sé denta. Tá sin biltsin. Ó, sé dhéanach bag go cheapach in Nancy, gunn teach ar a dána, ja? De se go se liúra eisteach. Ná trosta bhean a do bháda go brach. Sin é, het gaan mal toch lewakke toe die jongens onder de huisdienst rond de kind voor. Oh, niet je niet eens jappen. Oh, zie. Als je de woonzin is, je gewoon reis alles. Nee, wanneer mag per niet erin. Je hoort geen wat in de video nog maar vekstem. Hoos en trochrod, wie gaan neem rot. Och, Sean fónar Tá sam go mágur bhch. Héanagus chus geallan tí lofa. Má bhí samsnach bhuioch sé duine eile le hiirtaisteach a dáitsa. Ní aga míhall snépa chu bhhéna. Éasca tá sin Rojack, agus go gimach leat cosnáir ag tín ostar le bheith cháhí. Ceú seachtainna. A réon chuí is ionintach an deise seo go tá an trochttar am héana agus ar Dylan. Duine má sósleachta a swear burna Dylan. Seans go be héana hógus na sibsanis. Well, no, ní bheachas you know, mar bhfuil fáile duna beile seans. Well, ní heagil mar an maithas a baint leis. Sinna ríist, is fáir le bulí na bheith an rán seans. Bhí le go mú telefís tíon seo gibh se tróna casna má tá dí héig? Bina chuí, well, tá daoine áid ar a síl seo bhainna chleas rud a buseans. San neartta go pertan seo. All set fanne maira? Te ará go bhfuil, Le me tena cheanhha hinnes agus í Nancy art de bhela. God, sála go gasí.
Í catch siar cheandacha tréin í fada buena na hastrale. Cael go jerry gid Daniel fa féidir. Sin €6 seaca maistala. Right, well, fic me home imagine my question, okay? Seachtalog, ní anna ma jaramad. Bí cíntas ná dian. Hí legur scuilte an téad an nachtam. É? Daniel. Istí sí níl me sér hédig danne bí. Nach bhfuil inis. Tá mén sér hédig Daniel McLaughlin, s fadan lehanne jinse hain da. Cé chodí le Nancy éú na hedi. Conín bresú. Well, my mean to initial it on Queen Noid there, not? Na, ní me gur What can't Leis ní inseachtas, Tá go pissed off le Nancy a go fúnam go néanat. God, I mean, ce bit sí cholas a sinna dhéanana. You know, tá mar just sí na chéile tan imi de sin. Sgan trocht ar Daniel bach dog sí le mar na dia. Jesus, Cap Michigan 5 in the Amstel and Mihal agus my one Clabrook that wasn't here in Vol. No, sorry, it's just a carasum, you know. No, it's mad the rock the liggins in this So, tá romance mór go le raid ís mar sin. Jesus, no, I wish. I mean, if she land there a dam like hell agus iad suri. Well, sá an tóireach na marú ar se. Yeah, that's on. Chen trochter an Joe. Yeah, there's an job can't arena. Arrest my case. Cedimeng sí cáte. Gom leisce? Nancy na Vantas Boster. Bhfuil anadarí? Oh, Shannon, agus ar bhar céile. Him. You know, eist na rúne. Yeah? Well, sin am húrm sa rénos. Right. Oh, Miss Mac. Mac Korean. Hi. Tá mé cínte gur ceistí na gádaí é. An fear céile? Oh, sure, right. Well, chudach Daniel McLaughlin sin na dalmúgar an ibe. Nu chuir sé dal logart is léir. No, tá si tá. Seans go mé mé maiile clíomh rih ar na mís agus fit me dé hocrún sin. Yeah, okay, slán. Dros giala? Tá na tinanta ha Benbrook Road a bug amach bhí se hagan. Sir daimhar dí galad mala clia, ní bhí trobaid bhí go daoine. Seans go mé héana áit. É, tá funne net seo agal? Se cit am chuine an seo. Go dé faú a net seo, agus a haicní. Díla an chóirtear a méid mar a féidir am heachtar airgid le Angelique. Agus a chuíhfuil rudí tiit amach. Well. Tá níl le ceanta an tí sin na mala clia, ja ha fáirtinir. Tá si d luúg faoi anam Susie. Na chan éon fágóil me géirí heachtar le sé bhíonús. Dá a teád ní berdid posters a chud Susie scabú net go Nancy. Sorry, Daniel. Tá the prescription in sin. Díad. John Joe. Cúteó me seo leat. Thugta wasan anas mé agus. Ní ana me dearma dó. Agus beidir cur sé teú náir málo. Oh, ní bach is then. Agus beidir cur sé póster Spider-Man ar málo. Beidir gur bhéir le fanat agus do hiomra dhéanaan ó réilesamúid. No. Bhfuil ar bhéir le a bheith an seo agus súla chuineal ar nobar, agus tá si go le raid. Sir fat a Craig Jack, nach bhfuil Jack. Ó tá. Bhíon fearr teacht do mórach le chu tosar an upper agus nu tugus me bháile béisiú me Spider-Man am. Jack? O sin na geall na hó. Dylan, so stairin is leat má fearr agus fág na héadaí seo ar má hás a cecidó. Sorry, Tom. An plán as deabhar atá tú. Dúirt Pat nach mar sin anna dhéanú faoi láthir. Yeah, tá sam sin a fé má caiint sa fearr le tróna dúirt go méid go mar sin anna dhéanú. Ó, béidir. Tá má fannacht ar léchhaid nóid a be fásta. Right, well, gealam seo méid seo bhaid, Jack. Féad tusa chu súsa sin smut a bheits ar Dylan man éibrinn an fearr seo mábaid. Ní bhaine sé lumsa. Tá sé créoch ní so. Fek me de mórte, oké? Oh, right, Lena mar sin. All right, slán studi.
Nún tá dóna le heileháin créúí. Go máil bás agus antína ví túirtéirí díara. Sinní ní rinne feidir. Gon tracht ar a roirá sin an ó bhéidir rós agus sinnéad frisin. Híar nach go dacha go Nancy imachta sa cíalóil. Nancy. Ba mi se cara feidir agus lig me sísa. Stoppan na siúil. Stoppan is na bhí chun milliánarta. Cear me ná átar feidir cear me. Báil, stop má bheit. Ní me go le géisteach letain is níar an neartta bedaid. Bun tunis me. Gwyn tuair a láisiú a feidir a dánig sí steach a ceannacht an nólach tablet ó bháma. A ní í bhí dainir fún lásin. Cumún go maithe. What's a cad a bhí a feidir? Bhí fáites go gurí tí láid an na bás a é. Sin í ní bhí. Ach níor chuide bháil. Níle set sa sin a feidir. Níle ag éan an aine sin. Díach an fear a bhíim. Go dé hiigla íana duid? Tás an haicní sin ar maidin bhfuil éon sean an goachtain am muidir ficasús níos slúche, Chartar leir sé nó mar sin? No bother. Go mágad. Ó, go má leisce. Ní bhechanna ar aon duna bhechan an seomra bhaisiú do gas ar an tá déimi. Grin dó í bhaisiú? Just sort splash paint dearag agus goram a chur náid cum a Spider-Man a chur. Er go tirim? Ar nó, yeah. Wnas, tá chans go mós gom fear bhhar an job sin go maida. Yeah, ítach. De óra mór I gahar na gaiile bheith trúna inne. Ní aonn tú tádar ar hada na léanta seo. Well, tá cíd scoil fis a graig na gádaí. Creidim go raibh Daniel ar aon túram lom héin faoi. Ach raibh nára ar nach rá an teirgad aige. Beidir? An bhein hen sásta an teirgad léige chur fáil, ach túris go háil ar Nancy. Vince, dúirs na gádaí nach Nibrín Rewards. Yeah, ach ghlaachta lo mar sin héin scatí. Beidir nach bhfuil Nancy ggéar go deochíara. A chuim tú riamh sin? Hi. Would you be going to that? No, tá muid tá. Oh, okay. Go le tuis chun níochas sa bhleis nacht. Right. Heb rud is mín let? Well, tá meic teachtáil is hééis láhíige seans me sé gur lása den éigen. Oh yeah, nu a bhí an óchtá léh, ha? Yeah, fearbocht. A bhir, gus na séir cháilte. Ní sé féráilte an níl. Right, well, bhhat leat go deoch an léana? No, tá tú tá. Seanach mai meic ar an chuiteachta. Right. Iwa. Iwa. Thanks. Okay, slán. So, could we talk? Pop on try to go now. The Shigari Mall. Anyway, we asked Castle at that new more. Could we just actually reflect? Huh? Would you talk with Chinese fix us our melach? No, if you want put off fiona. Come on, you want my plaque? Ní job a go tonna gasrí. Huh? Ach seachar gur sa féna tan agus gúil sib grú a chés. Jenna tú é? Jenny. Yes! Tá má faoi chumín at the John Joe. Well, the kinsin is what on ige. The Green Goblin, the Kingpin, Dr. Octopus. Nil gabi for Spider-Man a bhfuil agamsa. Chá Jóra dúirs me ha? Cévid? Agus seo na hochracha? Police Stalky. Tá féint is chuil horta mar chuúla, okay? Go me leis gallan is státe freigar a horta. Okay, cynnior. Hello? Sé, John Joe. Cé? Ca het bhil tú? Jack, ní mé mar webnas fa se chadabi. Tom, by chuil hort tá, trust me. Ja, ní tusa nach drostíí man diggin tú. Beidir go daine an teirige te rach áirt. Has tú? Seans go bit a bhí geistí éidir ar dog se fá desa. Go níon tí grostir. When you more an hour time chamber she leib she needs to start through. But Jesus we should unchok cart. On you few targin triploide, mátá samsa. No, ní samske van nach nieren to levens. Och í nein to fi Daniel. Man ní me gur bheith hinine deile tuairte meach ó maid an go trúna. Ach ní mar chéile dá rud a chatína. Tá úidir maid ar an etsa. Nestu? Plan, is trochuine Daniel nach rud. Sí me be benwal. O níle san hesin go siúilte. Níle sach. Má tá is cum faoi. Rinne me éireach leart le vins faoi. Ach ní sé fiú gur a smuoinúir. Bena, is duine cúntarteach a Daniel. Noch leid le fáile ar meile seo.
Seachas beidir. Den bháin. Taig? Angela. Báháach san rúbal ceangad sa le chéile. Smáile mar flein, What's the name? That's so long I'm running the course in the gacho like a bastard lofish in Angela. Agus le na chuis. I don't know to survive the garú de fort. Mae gira geri jeru harleis sinna leig. Wel jarbod jod adwyl. Gorwm sa siaw, ysted y hach hen. Yli iharm a chod ele dy majar gyd ele rash. A hanis o to Nancy yn mi ket halen yr agor ag sef fiwgos pin rwofyd. Na bank na masje. Ja, rata. A be lot ti'n pol ar opsiwn. Arg nil magal free chola tarish. A nig laka chamar an falama. Gyr bala so gwn yahani gytari gytsin. Agus ti glach os amor an hiskint. Gyr fawr lea bwlin na feg an rong. Níl ná me se. Ach, tá surprise a gom did. Susie. Hi, Dad. Gwylyn ti hamgri. Ach, corff tu. Fi mes y tôret le sé fi. Aber ni ra Paul awn ar og du tacht o'r chan gom. Oh, it's just too echo, Liliana. It's just too echo. Hey, well, but my shipments get to door. Thanks, John Joe. Siachan y hwyrach yn y kangaroos. Smalin down under it. Oh, Gina. Hela go ti'n gwrdd i gwyl. Iyo wai colta testa o'i Dylan. Ta toras crew o fadar o'n ymwydach. Oh, bí go ráilm ní credim go mu a géach just ní credim etá. Well, creide. Leir sé sé ar maidin agus be ar meach. Ceir seachtaí snástráil, ceir breigin seachtaí. Well, si báil sa túil? Ó, na Haberlin. Brenna, néirín tálaí berechi, tú díos lá na bhailis. Gur maid bhí. Gur maid. Jack, brenna, na bechéimi bostans fin gefe. Tá dyn ni cyn dechrau dáit na tseis dwymi. Be Bernie sás da rechom. So, an tú hain a bheitán? Bloody siwr nach mi. Be di mara? Bích ma hogrin si. Rád a chaim si ger a bhegas ásúsin. Tá na meid Bernie fall amach na sgúl ní smór a síl se naise. Brenna, néirín tálaí berechi. Slána igen. Níl súla beig Bernie leis an tamaránat. Bon voyage. Wel ar leiad tan i bheith gine miart fiargan. Tá i wad an imracha gom. Cear cuid se gleacha le cuide go. Seo, tóg 5,000. Dhéanach sé difriach mór cuid. Ní thugad. Gur magad. Ní mé gur pingan do chuid. Ach ní ó Daniel bheach tú á thógáil, ach ó imse. Mar dheall ar a gúna bh thug tú gom. Tóg é, tá sé tilta gad. Janis, baid tú tá. A roiid mé an hún ansaí. Cui mé dahirir a bhain seo. Tagan an béal bán go réile Janet Chania gcónaí fecim. Derek sin is fearde cuairt a thuirtart. A thug? Ie, uair amháinna gur a bhí, big deal, war sí a hain. Tá cuid feib na hénig Janet, tá sagad é sin. Tá sad go gan si déistin arm go fóil. Ní Janet cosalína stór. Tá sí lag. Dina gon casaí, leaghanna. Gamal. Susie, ní heid go rud le rá, fydd i gyda ffwr wacht. Ma Ellen si di, felach. Wel, ní'r ara tú pwyn y stór. So aberlam i ed. Cert fwy Nancy sio. Níl an dara rágam. Cai mé ma. Ní stélar be fé I gcónaí a brenn har a hólan. Déidir se dochuig na Gordy, agus an iarna inseach dóibh. No! Ach níl sé ceart na cóir go gaithtas a témar seo. Sinna gat an séalach sí. Ach níl sé róbháil. Ní fós. Bhí sé róbháil an híar hiúil muid amach ón áras an sin I ras na rún. An éanaach dígan tú é sin. Ní raibh cuite. Déadach tú sa fille ar do bhaintear agus ar... Céar? Ar Daniel anna? A gceapan tú go gcuireadh sé fearran na fáilte róm. Go maithach sé gom ma fecha. Go scuileadh sé ónach rím mé. Go scuileadh sé le ceachtar againn. Á, bí a cíla gat a chalín. Nach bhfuil ahanana níos fear a gat sa ar na mar atá I géan duna.
Tá brón arm Nancy. Fui chuil a hort. Janet, tarlam. Tarchan na Frankelam. Tús nua, sail nua. Ní hí Nancy a dunsa me, Susie. Céirt? A cheap me ní hiicem. Bhí cumrad ieci. Dine cinint a bhí bhuirachaslam i haach héin agus a chríal me warú. Cé, fear eile? Bhín tá deargar Nancy miseálar an dúan an trochttar ar eile. Cé mar sin? Níl Sam, taig Beidir. nó Vince. Bhí sé sa teach. Ná ní Vince. Céirt faoin Mac sin? Ag díomháin atáis. Tá sag go méon rud a bháin. Hebri cé a héin, níl sé bhád weim. Agus luan ó máil, jamuid amach cé a héin. Fáin fáid faoisih nach in éidirn siad. Sin éidir siad. Ná be him níor dad. Jóime dé. Agus íci sé go dé ras.